Iwui amingna Sominao hoye, awuina Sariwon hoye, ini hi Kharasom CV wui einane. Ini hi ot kasak masākapai khaleiwui vang, shimkhur kakazā khaleiwui vang zanghanseta kazangne, ishi, ini khani laga ishi ishāmei khararda ishi kathum kazangne. Aya chi, Mahadev wui eina, ashina shipai escort sāmilaga, Litan thongwui chili shipaibing chi chili pamhaowe, chieina ithumva chingrina CM nala hithāda chi security hithāda leimida hithāda shitsanglāk eina, kakāne, chieina hithāda Litanli ka, ithumli Litanwui thong chili hithāda haihaowe, chieina hithāda makānhaire da safe sāhaire da hithāda ringphālāk eina makānkahaine. Laga Leingangchingwui chi, Leingangchingwui amai chi tailaga, Leingangching eina TM Kasomwui amatakli hithāda nongmei kakap chi, hithāda akhon kateokha shākahaine ithum chi. Chieina, yo nongmei kakap akhon thāya yang da hithāda ithum chi, hithāda kakhane chi hithāda nganāluifude. Chieina chi kakhane khanganāpa chiliva mangasāmla nongmei athar chi parada ithumwui gari chili hithāda, rat hithāda garili rākazi chi akhon chi shākafukahaine. Chieina cho kaphaire, hithāda pamzanghaolu da, pamzangkahai ana khanukli tongsā, ina front seat li tong, laga ishāmei chikhava i gaharawui amei kharar. Chi ishi kathum katongne, ana gari singlaga yang. Chieina, cho kaphaire da kahāng eina pamzanghaose da pam, ipava seat chi hithāda heishanlaga zatsai da, iva hithāda phat da pamzanghaowe. Ala khanukli zatsai da ala pamzangkahaine, khava nongmei thar chi hithāda popcorn khangok thāda rāta kafukahaine. Chieina, ithumla pamhao mayangkathu, ishāmei kharar chila kathāda zatkhalei chiva matheithuwe. Chieina hithāda akhon chi mashālākla, awui akhon ringkhanga akhonla mashālākla hithāda, oh, da shākahaine ina. Chieina kapzaire da ina ali hānge. Chieina, chiwui chiliva second akha khaniwui lung chili gari chi control maleilumda khalong kafulaga hithāda va khalong vāhaine ishi chi. Chithāhailaga ishi khalong vāhailaga chiwui thilila, gari, makān mamanne, khava nongmei kakap chi mangasām kajila. Chithāda inila mashokpaila pamhao, laga, ishāmei khararpa chiva thāda ili pirorlaga pamhaowe, kathi ka ringda leifukhalei chila matheithuwe inila, ashi thāda long kafulaga yang. Chieina ina ali na reisāhaolu, phone la mangawuili haikahaida kali chongvāhaolu matheithu chi. Chieina awui phone chi ana apāng eina singsāda, ishāchon shimli kapampa chili, cho ishili kapzaire, garili hithāda vātazanghaire, amei maphākhuithure da pao chi mimaonhaolu da hāngkahaine. Chilaga phone chi, awui phone chi ina ishipali phone sāfuke da, phone eina ina ishipali phone sāsālaga ina nava reisāhaolu, khangachon shokshokpaolu, hithāda sākhavai sāhaolu da nongmei kakap akhon khangasām kashā eina, aja chieina shokhaina wo, kashok chi ala ngawovālaga, ngalei hithāda, shongfa kasem kathāwui ngalei amatun hithāda kasāye. Hithāda kateokha chuilaga yang, chi chili ala shokpamlaga, tipper akha ungrāsai chi, tipper akha chili ana khamkhuilaga, kālaga, ngalāngda, ili phone sārāsā chi number mang eina yang, number mang eina sārālaga, cho i garili kāhaire, nali ngachonse, mangachon phāthure, chieina nala sākapai chiwui eina tālaga, sākapai sālaga, gari shokkhamkhuihaolu da hāng chine. Chieina ila, ishāmeipa chili ina hithāda yang eina holala ala response maleithu. Chieina ina hithāda yang kajiva, hiwui eina ashi kachungkha thāda longtāhaida, ila hithāda ringra kajiva kachānva maleiphalungthuwe. Chieina ina haihailaga, ila gariwui eina yaktālaga, ngoshoklaga, arui ngalei amatun thāda kateokha kachui khalei chi, chili hithāda shokpamzanglaga, gari shokkhamkahaina wo ina, gari Tata akha ungrāsāye. Chieina chili shokkhamlaga, ashina hithāda katotla i chi ashi hiwui eina thuilaga hithāda ashi chi, longpen tāshungda yikahaine. Chieina, Tata pa china khammilaga kālaga, ina kālaga zathaose da hāng chi, kha athum hi gari kahakla sāhaolaga athum kaung atam chiliva nongmei chi makapthumne wo. Chithāda makashāda leire, athumva mathei chile. Chieina kathāhaokhala da hānge wo. Chieina ina, ishi driver pava thire, nongmei kappe da hāng chieina chili ungphaptānao kajina wo. Chieina ithum chi, thak zathaolu, thakta zathaolu da zatkahaine, sāhailaga zathailaga kha kateokha thāda tongvālaga, ungpeirada lei kaji eina, TM Kasomli ungpeiva, thāda shanao longbingla, laga thāda chiwui, thāda chili volunteer thākapam ka, thāda chili mibing pamsāye, chi chili ungtākahaine i chi, chithāda chili thāda athumli vāzangkhuihaine. Rimeikapta Varivaralila kachungkha ningshiye, awui kankhami mangā eina inili masāzang, thāda khamar eina masāzang ngasakla, thāda kashok, thāda kanmilu da khangakao atam chili gari chinala thāda lumashanmida khamkhami chiwui vang kachungkha ningshiye, kala, chiwui eina thāda tongkhuilaga TM Kasomli ungkashung tharan, longnaobing, shanao longbingla pamsā, kala TM Kasomwui mibingnala kachungkha inili thāda rāsamphangkhuiye, chiwui vang thāda laga inili thāda iniwui kasak thāda, iniwui thāda kachungkha athumna thāda sā, ngarānngai sāmiya. Chiwuivang kachungkha ningshiya, kala chiwui eina zatphok hailaga thāda shimli kakashung thāda shongfa chilila, lambui kathā chilila, mibingna thāda rāsamphangkhuilaga pāngrān thāla thāda rāsā, chiwuivangla athumlila kachungkha ningshiya. Khi hi nathumli thāda hāngchiphunngai. Ajawui manglā shimānkahai hi, aremma eina shimānkahai masāngasakngaimana, yurwui kathānabing, longnaowui kathānabing, nathumwui sāran, chi kha sāmilāklu. Ithumwui apamli thāda rāpamlaga, chipatlāk eina ithumli thāda kasā hi, maringphālākmana, mamayāngailākmana, chieina ithumwui avaram hi, mashun eina yuikhui khavai sāsa, chieina nathumna kha mathāda sāran chi sāmilāklu da hāngngaiya.